torbung changbada sibhai na thinge na phone da ai thingi si kari gino na English ta ai thingi si kari gino changmoda na marin do lairadi ngangam mi ba mayam da ko urga ai khoi di changki yauki means ai na palai ai nganing de politics songning de huji politics so matam na te but praja sing da lan puthoga lana tammaga tawbase babak chaw I khai gi da aina chat du da aduna hore wangang naril lairadi changmudana it's like a child it's very sad si mama ino mana ngang pudo ai siam song me ba hamada babak chaw khai chang ni du kari gi noarga English ta tet ngang ai thingi si kari gi no na English ta ai thingi si kari gi number 1 ai bo noi Colonel Rao to imu rawat noi Oza Bimol ni ne ngang isa ai sang ya ga dai no wari sa ya ga to mayam kan yu igi Colonel du dai no phone tawrga smai ha mai tai ron na ngang ge ba ibu rawat kaino ni hai noi Oza Bimol ni Lok Sabha MP ni ngang ise ai se ong ta phagau chau gi makha lai kai jong ta sang ge nang ngak ta security thara kera kamai to ge na pau phang no do man bra ba English ta ngang i du kari maram do khang le angang ma cha ta ba ko le ba asi hansi kana noi bu advise kana no ta taw da ma ngang ise appropriate si handle taw de se irang haul ta phone taw mi nu pan kana nam na si advisor am yaw da ga ya ro si ngang ga da wa na kai no ngang oi dom no khang na ko hai ran oi rak tab da ama mu ngang da ado sum laina ji henjele se ngarang angang ma cha taw na ga English ta tet ngang ai cham na hai ai ji ni rawat ai nu pa kan ne du da ai na mai tai lon da sa da mai tai lon da wari sa ro ga tra ba mo crash oi ga dom na ti wangang sangang lu oi da ba responsible yaw dum pak taw to ga pon but I need to call the bluff buffer zone laiti hai ba se official sing ju yaw ga impose taw wi hai ba se concrete oi na taseng na buffer zone lai se confirm taw da nang gi official na ngang ai sini nang gi official me am hai dei ne se madu proof taw na ba ne ba ai na thawang ki phone taw SP OC and the commanding officers Malem pumana khang chunu no na buffer zone laite da it is concretely imposed as a chin na ngang manate you have the proof now communally based oi community the yumpham oi buffer zone ma se me ai se nang gi MP oi ba ai bo chang ya de I wanted to tell the Indian public and the global public and my fellow MPs ada de yamna nokling idi sa khoi di changi nari laite na ai khale tawri jibu kari jibu ko truk changian changu bada natro mana misan chakuno na mamai lere la ine jini 5th September 2024 akhoi ni changui haye ba ma ngarang machin nang kayam thibang amge da nari le di changu dana ka haye CM oiraga masidai da G8 category ga yom na sifai mayam na yom mayam du ne ba ko truk chake da mai mapui bu oduna sakanu ai da mamai lere halak ngam gi banu pa ne se praja nang khang ni history da le hola da wa ne jiri bam chakani na mukten chalo ga halaki bu nupani irang tho ingai sida ma more yorobra ba akhoi di changi haise mam kangpok pi mayai da yorobra as a CM of Manipur not a CM of Imphal district masuran champu changra ba mana ai di changui haina phong na oi da bangangi bangami ba poto karino karai da lo ba mana ai di changui kana ngang ai du chuiron pharon malakro in koiran na akhoi di changui hain ma claim tawri aina si chang haijage ma more changurabra chura sampu changurabra kangpu pi changurabra koktruk chatke tawda bhawba mamai leire lakhi bu ningjing biri bra mana jiribam chakani haraga mamai leire halaki bu nupa do adugi cm je masane khangaba adugi pelhau da ba importance duna mapangan jawak tab duna ngasagi fantasy da changu bagi type ne nai dingarang ure psychological he ngaite da ansa magi powerlessness sigi frustration dagi magi fantasy da ma hojik sangure na mai wakhan da bo yaujar ma leng khale adugi fantasy da mai makok da na ai na kire ise sangure en laure ba mawon aduna ne ba ai di chamui kai ba singjang te aga chang pun pa de hak tak tani IDP gi reality tholai ba Indian constitution makha da ko na yam ma ngai ba chema man ga smai chang ma ke ga